Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. Ravi de vous retrouver pour ce flash d'information. Le ministère de la Santé rappelle qu'aucun établissement de santé ne peut orienter un patient vers une autre structure sans l'avoir au préalable examiné et assuré les premiers soins. Qu'il s'agisse d'un manque de lit, d'une saturation des services ou de l'absence d'une fiche de référence, toute personne admise aux urgences doit être évaluée et prise en charge avant tout éventuel transfert. Le ministère réaffirme que la préservation de la vie humaine demeure la priorité absolue. Le gouvernement instaure un nouveau dispositif pour encadrer les collectes de fonds destinées aux personnes vulnérables. Désormais, toute campagne de collecte ou tout appel public à la solidarité devra être autorisé au préalable par le ministère de la Famille et de la Solidarité et transiter par la plateforme nationale des Messiras. Les autorités avertissent que toute collecte organisée en dehors de ce cadre réglementaire s'expose à des sanctions. Niamey accueille aujourd'hui la deuxième session des consultations entre les ministres des Affaires étrangères de l'Alliance des États du Sahel et la Russie. Les chefs de la diplomatie du Burkina Faso, du Mali et du Niger y examineront avec leurs homologues russes les perspectives de renforcement de la coopération, notamment dans les domaines de la sécurité, de la défense, de l'économie et des investissements. L'armée malienne affirme avoir neutralisé plus de 200 terroristes à Anéfis au cours d'opérations aéroterrestres menées avec l'appui de ce partenaire. Selon l'état-major général des armées, 35 frappes aériennes ont été réalisées, entraînant la destruction de plusieurs moyens logistiques, notamment 5 véhicules blindés, une vingtaine de pick-up et une centaine de motos. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Ousmane Sanfo. Au revoir. À tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Sãn bisa fãa gill ka pe ne woto wakate tɩ wakat pʋɩme n kõdo tɩ na n leb n dɩkd zamaana kiba koɛɛsã woto ne moore n taas yãmba ad Burkina Faso min sẽn ning sẽn get laafɩ wã yeel woto sẽn sɩng ne mama sabr ka noor n wilge tɩ logtr yira bãad rãmbã sẽn ning tõe tɩ ta woto tɩ b lebsba tɩ bala zĩib ka beene wala b lebsba tɩ vɩʋ ka yã ad zĩ-kãngã woto ne gɩdgame sɩng ne mama sa rẽnd tɩ bãad sã n wa sẽn yaa neng ning fãa gill ka pe bɩ modg n dee bãada woto ne n tõog n tɩbsa pipi woto la yaool n leb n kõ a sore a segd n kẽng zĩig ning n tʋg n kẽng ne laafɩ wã baoob taoor woto t'a kẽng beene sã n pa rẽnda laafɩ wã ned sã n wa wa baood laafɩ tɩ leb n na n kõ a so t'a pa segd n wa ka wã ad yã wã yaa bũmb ministɛɛrã sẽn gɩdg woto ne sẽn sɩng ne mamasa ministɛɛrã kell n kẽngã taoor n na n tʋg n wilgba tɩ bãmb sẽn data bala d mime tɩ laafɩ la bũmb fãa ãdem-biig vɩɩmã fãa gill ka pe yaa laafɩ wã n yaa zu-loɛɛga y segdame n sulg n ges zĩ-kãngã. M sã n biisi d na n talla taab n kẽng taoor n tʋg n wilg yãmba tɩ min sẽn ning sẽn get zak pʋgẽ vɩɩmã yelle sõng-sõng tãm vɩɩmda zĩigẽ wã b wilgame tɩ masã sẽn sɩng woto wã leb n tõog n kam tã yaa ne kũun dãmba n dɩk n taase nimbãan nebã woto nus pa tat n poorẽ dãmbã n na yɩl n tɩ b tõog n kogl b yalẽ wã na yɩl n tɩ b kõog n koglg b burkinda wotone ad pa leb n tõe n maane bale nebã rɩkda sugl sugda ne video rãmb buud toor-toore n yiisdẽ rẽn kɩ tɩ ministɛɛr n wilge tɩ yãmb sã n dat n kõ kũune wala nimbãan nebã wotone sɩng ne mamasa yãmb segd n paama kaset sebre tɩ ministɛɛrã kõ yãmb sore tɩ yaool n tõog n kõ kũunã wotone ministɛɛrã me leb n wilga sã n yaa ne na-kẽnere sẽn tõe n tũ wotone n tõog n paam na-kẽnerã n tũ faa-faaga wala zĩig ninga wala nus-tʋʋm tɩ paalẽ wã y sã n kẽ yaa n wẽ wotone b da mika deme sɩɩrã wã sẽn yaa sõng-sõng tab sora tʋʋm noorã woto tɩ tõoge n kẽes toogo n sak ministɛɛrã sẽn dat na kẽne ninga ade min sẽn ning sẽn get sã ne zak pʋgẽ vɩɩmã yelle b kell n wilgame tɩ bãmb sẽn dɩk na kẽnerã wotone wã yaa n na yɩl n tõog tɩ sã n yaa ne nimbãan nebã nus pa tat n poorẽ dãmbã b burkinda wotone wã tõog n kell n pa nebã la neb nins fãa gill ka pẽ wa n na n tɩ kɩɩs noorã woto bãmb sẽn dɩkã n na n kɩɩs noorã woto adb rãmbã b na n paama sɩlgre n tʋ ne la loa wɛɛngẽ. Sãn bɩ na n kẽnga yãmb soolem wã n tʋg n wilg yãmba tɩ rũndã daara wotone ade AES minsd la ninsẽ n get sã n yaa ne n yõ-koglgã yelle, minsd la ninsẽ n gete sã n yaa ne zaman zems zoodã yel rãmba. B na n tigma taab wotone Niger tẽngã pʋga, la b sẽn na n tigm taab wotone wã, ad na n tũ ne minsd ning sẽn get zaman zems zoodã yelle Risi soolem wã, la b sẽn na n yek taab woto n tõog n sõs ne taaba. La sõsgã pʋgẽ na n mikame tɩ Burkina Faso, Mali, Nigɛre a ne Risi tẽngã minsd ning sẽn get zaman zems zoodã yell sẽn na n zĩnd n sõs ne taab woto, yaa sẽn na yɩl n gese zooda pãm paasgo, yaa sẽn na yɩl n leb n gese yõ-koglgo le paase zabr yãoogẽ wã na kẽnda buud toor-toor sẽn be beene tɩ b leb n dɩke a ne arzɛk yidgri, la sã n yaa ne AES tẽn-tẽmsã na tõog n me n kẽng taoore sẽn tʋʋg ne Risi rãmb yãagre. M sã n bɩ na n tʋg n basd kibarã n wilg yãmba tɩ na n mikame tɩ wotone yaa kibar sẽn yi toor zall Mali soolem wã. Mali yõ-kogendbã sẽn yiisi tɩ tõog zab ne tãnsob n soodsã wotone, sã n ne Mali sodasã bii me na n maan kaagre, la tãnsob n sood sõor na maan bãmb kobsi wotone, la b sẽn kell n kãmneg wotone ne bugmã, la yaa Anefise tẽngã la b sẽn tʋm tʋʋmda wotone wã. Yeelame tɩ yĩngr sɩlsã sẽn wa n be yɛgb wotone n tʋm tʋʋmdã, yaa sẽn tũ ne pak n tar AES wotone n kɩ tɩ b na n tõoge n pak bugum woto n tees tãnsob n soodsã. Y na n mikame tɩ sɩls sẽn zĩnd yĩngrã wotone na n tʋm tʋʋmdã sɩls 35 wotone, la sẽn zĩnd yĩngrã n na n pak bugum n tees tãnsob n soodsã. Yɩ sabab tɩ b wẽeba wakat b tõogame n paam tãnsob n soodsã põgsa ka tɛk woto n neeme, la zĩig pʋgã b na n leb n deesa zab tees buud toor-toor b sẽn zoe n base, la b rees mobila wa mobila blindé rãmba wotone, le paase pick-up rãmb sõor na maane bãmb pisi wotone, la b sẽn leb n paam n dees zĩigã pʋgẽ wã moto rãmbã sẽngr yaa ka tɛk wotone, sã yaa neb sẽn wẽ woto n paam n deesa rẽnd tãnsob n soodsã. Mali soolem wã b tʋlg n kãmneg b lame. M sã n bɩ sɩd na n pʋʋsa yãmb bark pʋsgo tɩ wãnda la tõnd kiba koɛɛsã ne more tõnd sẽn da segd n dɩk n taas yãmba tɩ kala wakat bilf sẽn wa tɩ tõnd na n leb n paama taaba ne kiba ya taaba.